皆様お待たせいたしました。これより3つ目のセッションに移ってまいりたいと思います。続きましてはパネルディスカッションです。エイズの教訓を継承するに参りましょう。ここでパネリストの皆様をご紹介したいと思います。衆議院議員川田隆平さんです。大変失礼いたしました。参議院議員の川田隆平様です。よろしくお願いいたします。続きまして厚生労働省健康生活衛生局感染症対策部感染症対策課課長補佐エイズ対策推進室長結核対策推進室長杉原淳さんです。続きまして世界エイズ結核マラリア対策基金グローバルファンド障害局副局長およびドナーリレーションズ部長ダイアン・シチュアートさんです。続きまして医薬品特許プール MPP 事務局長チャールズ・ゴアさんです。そしてモデレーターは東京女子医科大学国際環境熱帯医学教室准教授の坂本遥さんです。ではここからは坂本さんにお願いしたいと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。東京女子医科大学の坂本と申します。こちらのセッションの進行を務めさせていただきますので、どうぞよろしくお願いいたします。ではですね、こちらのセッションですが、本日ですね、国内外でエイズ問題と長らく戦ってきた政府や国際機関の関係者、市民社会のリーダーの皆様、素晴らしいパネリストの皆様にお集まりいただきましたので、さまざまなそれぞれのお立場からですね、さまざまな角度からこれまでのエイズとの戦いを通じて学んだ教訓をここで共有いただき、そしてエイズの流行収束と、再びこのパンデミックを起こさないために何がこれから必要なのか、私たちは何をしていくべきなのかということについて、こちらでお話しできればと思います。ではですね、冒頭私の方から簡単にパネリストの皆様のご紹介をさせていただきます。詳細についてはですね、後ほどホームページの方にも詳細パネリストの皆様のご略歴は掲載されますので、そちらも合わせて参照いただければと思います。まずはですね、最初のパネリスト、川田隆平先生ですが、生後6ヶ月で血友病と診断され、危険な輸入血液製剤の使用で HIV に感染。1993年に薬害エイズ事件の国と製薬会社の責任を問う HIV 訴訟原告に加わり、1996年3月実質勝訴の歴史的和解を勝ち取られています。現在参議院行政監視委員会委員長、国民の命を守るための多くの法案にご尽力されています。次にですね、厚生労働省の杉原様をご紹介させていただきます。厚生労働省健康生活衛生局感染症対策部感染症対策課課長補佐エイズ対策推進室長結核対策推進室長を務められております。日本のエイズ予防指針は5年に一度目とに改定されておりますが、来年がですねちょうどその改定の年にあたりますが、現在そちらの指針の見直しを中心的に進められています。続きましてですね、失礼いたします。
続きまして、ダイアン・スチュワートさん、世界エイズ結核マラリア対策基金グローバルファンドの障害局副局長およびドナーリレーションズ部長を務められています。グローバルファンドの創設時からグローバルファンドに関わっておられ、現在障害局ドナーリレーションズ部長を務めていらっしゃいます。国連人口基金 UNFPA や国連難民高等弁務官事務所 UNHCR など国際機関での豊富な経験を有されております。最後ですね、失礼いたしました。最後はですね、チャールズ・ゴアさんですね、医薬品特許プール MPP の事務局長をされています。MPP の代表を2018年より務められています。HIV ウイルスやウイルス性肝炎における MPP の活動を短期間で推進されています。後ほどご自身の経験についてお話しいただきますが、ご自身もウイルス性肝炎 C 型肝炎に罹患されており完治した経験があります。本日はこのような素晴らしいパネリストの皆様と一緒に議論を進めていきたいと思います。ではですね、最初にパネリストの皆様から簡単な自己紹介とこれまでのご自身の HIV との戦いの経験について共有いただきたいと思います。まず川田先生からお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。薬害エイズの訴訟を戦ってですね、この今国会議員としてこの活動をしております。私自身は10歳で HIV 感染の告知を受けましたので、今年47歳ということで37年間この HIV 感染者としてずっと生活をしてきました。まさにこのエイズがこの発見をされた83年の時はですね、もう多分感染していたと思います。それぐらいの時期に感染をして、告知を受けたのは86年ですけれども、本当にこの HIV の歴史そのものがですね、私の体の中にずっとウイルスが入った状態でずっと戦ってきたと、本当に治療をずっとしてきたという中で、自分と HIV の本当にこの共存ですね、やっぱりずっとしてきたというところがあります。そんな中で国のやっぱりエイズ医療、このエイズの医療体制、こういったものをやっぱり薬害エイズの裁判で勝ち取って、今この全国どこでもですね、エイズの治療が受けられるという制度、本当にこの保険適用も勝ち取りましたし、やっぱりそういったある意味で、この治療体制があったからここまで生きられたというふうに思っています。それからやはりこの日本というのが世界に比べてですね、栄養状態も良かったということもあると思いますし、やはりそのジェンダーの問題も先ほどもありましたけども、やっぱりそういった日本はまだまだそこはまだ解決していないところがあります。ただ本当にこのエイズという病気との戦いという意味では、やっぱり私は日本に生まれたからここまで長生きできたなということを思っていますので、そういう意味ではやっぱり日本だけでこの治療ができるということではなく、世界でも治療ができるようにしていくことが必要だと思って、国際的なこのエイズ問題についても国会議員として議員になってからもずっと取り組んできました。私自身はそういった意味でこの日本だけではなく、国際的な世界においてもエイズの問題を解決していくために全力で取り組んでいきたいというふうに思っています。そうですね、あと本当にこのエイズという病気、社会的なその問題としてもありますが、私はもう本当にこの差別の問題とも実名を19歳で公表してからずっとそれ前からですね、隠してたということもありますので、ずっと差別の問題についてもずっと関わってきて、本当にこの社会の中で生活をしていくということ自体が一つの戦いでもありました。そんな中で自分は今結婚をして妻とですね、やっぱりこう生活をする中でやっぱ本当に支えられて生きてこれたということがありまして、やっぱ本当にそういう精神的な意味でも自分が治療する上でその薬がただあればいいというだけではなく、また栄養があればいいというだけではなく、やっぱりそうした社会的なやっぱり生活をすることができるということがあって、本当に長生きできたなと思っておりますので、そういった社会的な問題についてもやっぱりしっかりとこれから取り組みを進めていきたいと。特に格差の問題ですね、やっぱり貧困格差の問題がやっぱり日本においても世界においてもまだまだ大きな問題があると思っていますので、そういった点でやっぱりしっかり取り組みを進めていきたいというふうに思っています。以上です。川田先生、どうもありがとうございます。では次に厚生労働省の杉原さん、よろしくお願いします。
はい、ありがとうございます。私、エイズ対策推進室の杉原と申します。私はですね、もともと感染症の診療をしてました医師でして、で、元はですね、私、医学部に入ったのはもともと脳神経外科やりたくて入ったんですけど、結局、医学部の間でですね、実は感染症に興味を持ったのはこの HIV でして、ちょうど2000年代の前半だったと思うんですけど、ケニアでHIV の診療のクリニック、その頃ちょうどアフリカでART といわれるその治療のですねロールアウトが始まった頃だったとですけども、その立ち上げに関わったりとかですね、でその疫学研究をやったりとかする中で非常に感染症に興味を持って、でそれで感染症診療を経験してから疫学、そして今政策というふうにキャリアを積んできたというところで、まさに今回ですね、ちょうどそのエイズの予防指針の改正とか、我々の部署というのは国内対策を主にやっているところですけど、の改正の中で今もう今度はですね、本当にそのエイズの収束っていうのが目標とされている中で、やはり国内対策だけではなかなか難しいところもあって、国内とその国際的な動向とのそのインターフェースといいますか、そういったところが非常に重要になってきてますので、そういうところも含めて今後どうしていくかというのをまさに議論しているところですので、そういった議論を進めていきたいなというふうに考えているところです。本日はよろしくお願いいたします。ありがとうございます。では次にグローバルファンドのスチュワートさんからよろしくお願いします。Thank you so much. It's wonderful to be here this afternoon. It's been an interesting afternoon to discuss all of these different elements because it feels like it comes together in my life. It was 30 years ago in South Africa. I was actually a drama student and a theatre major in the 80s when we first began to understand what HIV/AIDS was, and it very much started out as a disease amongst gay men, we thought. And so because I was in the theatre and a lot of my friends were gay, it was the late 80s when a lot of my friends who were getting sick were gay men. And so it never occurred to me that a couple of years later, as an academic, I was working at a university in Soweto, just outside of Johannesburg, where my graduate students started to get sick. And all of the graduate students were nurses and teachers who were coming to get graduate degrees at the university. They were married women in their 30s, and they were getting sick. And we knew that Baragwanath, which is now Chris Hani Hospital just up the road, 1 in 3 babies was being diagnosed with HIV. And you saw something was changing in the nature of the epidemic. It was before Dr. Qureshi had done her prevalence survey. So you saw something changing in the community, but we didn't know what it was. And it was much later that we got the data around those women who were my students, were married, they were faithful to their husbands, and they were trying to have children, so they weren't using any kinds of protection. But their husbands were having sex with much younger women, exactly what Dr. Qureshi was able to prove 10 or 15 years later. So that was an early exposure I had to what was going on in my own country. So when I got the opportunity to be sent on loan from, I was working at UNHCR, to start this new organization that was going to work on HIV/AIDS, I was like, absolutely. And particularly because the fund itself was to make access to all these treatments available for all. So it was a mission that really appealed to me, because by then, all of my family who were living in Durban in South Africa, everybody knew somebody who was either dying or had died of HIV/AIDS. It went from people are sick and we don't really know what's happening to people are dead. And it was devastating, and I think it's really important, and that's why I think it's interesting, the discussion of the play earlier today. It's really important that we remind younger generations about the stories from that time, because I think COVID was a particular experience that we all had that reminded us that pandemics can kill. But we were very quickly able to deal with the kind of stigma around COVID, because anybody could get it. If you breathed, you could get COVID.
But the stigma around HIV was terrible at that time, both for gay communities, but then people who were infected with HIV, it became some sort of transgression. And I know many people here today have spoken about that. And so I think that's an element that for me has always been a particular sort of personal commitment, is the inequities, the discrimination, and the injustice of HIV is what has always drawn me to it, and where my personal commitment comes from, because it's a disease that we're all fighting, but it comes along with so much prejudice and discrimination that it becomes more than the disease. どうもありがとうございます。では次にゴアさんから自己紹介よろしくお願いいたします。Thank you very much indeed, Dr. Sakamoto, and I'd like particularly to thank JCIE and the Friends of the Global Fund of Japan for inviting me to this extremely interesting event. So my name is Charles Gore, and as Dr. Sakamoto said, I'm the Executive Director of the Medicines Patent Pool. But before that, I was very involved in patient advocacy around viral hepatitis. And so there is a significant amount of co-infection between HIV and in particular hepatitis C that I was involved with, and particularly around advocating. And one of the groups that were particularly affected with co-infection were people with haemophilia, or people who had blood that was infected with both viruses before screening took place. So that was my sort of early introduction to HIV. And then when I took over as Executive Director of the Medicines Patent Pool, it became a central part of it, because the Medicines Patent Pool, which most of you have not heard of, was set up in 2010 by UNITAID, which is an international organization housed within the World Health Organization, specifically for HIV, and specifically to get affordable medicines for HIV available in low and middle income countries. And the idea was that we would approach the pharmaceutical companies and ask them for licenses that would allow us to sub-license to generic manufacturers who could then produce much more affordable but still very high quality, in fact comparable quality, drugs for low and middle income countries. And so we started out with a license from Gilead, and then in 2014 ViiV gave us a license for dolutegravir, and that actually allowed our generic companies to produce a combination that is really only available in low and middle income countries of tenofovir, lamivudine and dolutegravir, which is the WHO recommended HIV first-line treatment, and which the Global Fund obviously buys and distributes. And as a result of our model, which involves giving licenses to multiple producers, there is a lot of competition, and that has brought the price down to, I believe now we're talking about less than $50 per person per year for TLD treatment. And so this is a critical focus for us, treatment for HIV, and now increasingly we're looking at pre-exposure prophylaxis, as was discussed in the previous session, because as Dr. Karisha said so clearly, this is a critical part of prevention. 皆様自己紹介どうもありがとうございました。とですね、本日ですね、実はもう一人、残念ながら、来日が叶わなかったのですが、代わりにビデオでメッセージを、いただいております。リーン・オンミー財団事務局長のモーリン・ムレンガ様から、今回ビデオでメッセージをいただいておりますので、そちらのビデオもご紹介させていただければと思います。
ムレンガ様はですね、HIV 陽性や結核の女性、少女の人権、健康開発問題に取り組むアドボケートで、ケニアにおける若い女性や思春期の女子のための運動のパイオニア的存在として知られています。では皆様、ぜひビデオをご覧ください。Hi everyone, my name is Maureen Murenga from Nairobi, Kenya. I am a mother of two and I'm glad to be here with you today. I was diagnosed with HIV 22 years ago, and then we didn't have treatment. When I knew my status, I was pregnant, and the doctor told me that I wasn't going to live more than 6 months because I was on the third stage, what they were calling the third stage, that was had started becoming sick, and therefore it was difficult for me to carry a pregnancy and have a healthy baby and live that long. So I lived knowing that I was going to die. It was like a death sentence given to someone when you're told you're not going to live long. And it was not only a death sentence, it was a death sentence of a disease that was full of stigma. People were isolating from us. Nobody would employ us. So it was a very frustrating and lonely kind of death. So fortunately, I met a support group of other people or other women who had been in a position like mine, and they encouraged me to just fight on, treat any disease that came, and then finally I had my baby. But because of my condition and without treatment, I was unable to protect my child. My child acquired the virus from me. It was a moment without hope. Initially, I had internal stigma. I didn't feel very good about myself. I blamed myself. That self-stigma was very traumatizing because I kept to myself. I almost went into depression. I thought about suicidal things just because I felt bad about myself internally. But through joining support groups and seeing other people talking openly about their status and feeling good about themselves, I knew that was the cure. I knew for me to get healed, I need to come out of this cocoon and disclose my status so that I can deal with it. So after we have dealt with our self-stigma, my son also went through a lot of self-stigma. After we dealt with that, we are happy. We are people who are content. We know we cannot change our situation, but we can live positively in that condition. Yeah. There wasn't treatment, and therefore we were unable to live for long. Most of the time, if people were diagnosed, they would live a maximum of 2 years, and then they would become sick and die of AIDS. And then came Global Fund. And thanks to government like yours, we were all started on treatment. And as I say, you can see I'm healthy. I'm still here more than 20 years later. My son is still alive. And I have another child I had about 10 years ago. He is healthy because I was able to access diagnosis. I had treatment. I was able to prevent the infection from the child. So I think it is quite a life-changing experience. Funding the Global Fund has become a tool that saves our lives. We are able to live healthy, gives us our dignity back. I'm no longer feeling stigmatized because I look as healthy as the person next door. I am able to go to work, and we're just hoping that this kind of support will continue because we still need the daily antiretroviral therapy to stay alive. So we take medicines every day to stay alive. But people living with HIV are human beings just like the rest of us. They should not be stigmatized. Their rights should not be violated. Nobody walks out of their houses to look for HIV. We have now the science, we know the science of HIV transmission, so we should not relate it to bad behavior and to promiscuity. Let us just respect people. We need support, not shame. Because with support, we are able to access treatment, and we will be virally suppressed. Therefore, we will not infect anyone else, and we will have a HIV-free
society very soon. はい、ありがとうございます。実はですね、ムレンガさんは東京2020オリンピックの聖火リレーのランナーに当時選ばれておりまして、国内外の8名のメンバーで構成される沖縄発グローバルファンドチームのメンバーでしたが、残念ながらコロナの影響で、来日を断念したんですけれども、当時ですね、このトーチを持って、マラソンを走る予定でしたというエピソードも合わせて今日こちらでご紹介させていただければと思います。では早速、パネルディスカッションの続きに行きたいと思います。では最初にですね、川田先生に、ぜひお伺いしたいんですが、先ほどの自己紹介の中でもですね、10歳の頃に、告知をされてから、本当に日本での、HIV エイズの戦いの最前線でこれまでご尽力されてきたかと思います。なかなか本当にたくさんの経験とそこから得られる教訓があったかと思い、選ぶのは難しいかと思うんですが、こうしたこの本当に長い時間の、ご自身の経験を踏まえて、エイズとの戦いにおいて最も重要だなと思う教訓をぜひこちらでお話しいただけますでしょうか。そうですね、40年を一言でというのはなかなか難しいんですが、やっぱり死をやっぱりすごく意識したんですよね。やっぱり10歳から、治療薬ができるまでの間で、ただそのと同時にやっぱりその差別の問題っていうのがやっぱり非常に大きくて、やはりこの社会の中で生きていくっていうことが、なかなか自分の病気のことを隠して、生活をすると。で学校でも一回、血液病は隠していなかったので、血液病だということから、差別に、HIV に感染しているかもしれないということで差別にあって、それからやっぱりずっと病気のことをひた隠し、生活をしてきました。でそんな中でやっぱり自分の、実名を名前と顔を出して、薬害エイズということを世に知ってもらいたいということで実名をマスコミの前で19歳で公表したことがきっかけとなって、当時未成年者で HIV 感染を公表した人っていうのは一人もいなかったということでニュースがあるということで、ニュースとして取り上げられて、当時はこのマスコミが非常に連日報道してくれたこともあって、この HIV エイズの問題が社会にやっぱ非常に知られることになったと。そのことでやっぱり多くの若い人たちが、自分たちの問題だということで、薬害の問題ですけれども、この関心を持ってくれて、一緒に厚生労働省を、当時厚生省ですね、厚生省を取り囲む、人間の鎖という3500人の人たちの、抗議行動があったんですね。でそういった運動がやっぱりこの社会に対して与えた影響、そして政治に対して与えた影響というのは非常に大きなものがあって、それから政治家が動いてエイズの問題というのは非常に進展したというのがあります。本当にそういう社会的なムーブメントがやっぱり大きな影響を与えていった。本当にそれがすごいこのエイズにとっては治療体制もそれからできてきましたし、差別に対しての考え方もやっぱ大きな変化があったと思っています。そういう意味でやっぱりこの社会的なムーブメントの大きさ、非常にそれは今でも政治の世界にあってもですね、社会の関心、これがあるかどうかということがやっぱりこの予算の問題もそうですけれども、結局日本の国内でのエイズ予算もそうですし、プレップをできるかどうかというのも大きな問題にもなりますし、それから世界的なそういった資金を提供していくということを、国内の問題で国内の問題で貧困の人がたくさんいるのに、海外にそんなにお金を出していいのかといった問題もあります。そういったこの関心をですね、やっぱり多くの人が持つということは非常に大事なことで、それがやっぱり自分にとってやっぱり大きな教訓だなと思っています。その他いろいろ薬をずっと使ってきて、自分のいろいろ治療のことでも感じるところもありますし、やっぱりいろいろありますが、一番やっぱり社会的な関心があるかどうかということが非常に大きいなと思っております。ありがとうございます。関連してもう一つ質問をさせていただければと思うんですが、なかなかその当事者の声って非常に重要だと思う一方で、なかなかその当事者の立場だと、治療の苦しみだったり、自身の体調不良の問題とかもあって、なかなか声を上げていくことってすごく難しいと思うんですね。ましてその未成年の時に声を上げるっていうのは非常に勇気がいることだったのではないかと思うんですが、当時その川田先生の原動力になったものだったりとか、特にですね、感染症と
差別の問題っていうのはコロナでも明らかになりましたけど、やっぱりこのみんなが声を上げていくその一歩を踏み出す、原動力みたいなのを、どうすれば特に若い世代、我々世代もみんなが持っていけるようになるか、そのあたりもし何かメッセージなどあればお願いできればと思います。当時は自分の周りで同じ同年代の友達や、年の若い人たちがどんどん亡くなっていると、5日に1人の割合で亡くなっていくという状況だったんですね。95年96年とか日本で一番亡くなってた時期です。でその時期にやっぱり自分は長く生きられないかもしれないけれども、この自分と同じような境遇を子どもたちに味わわせたくない、自分と同じようなことを二度と繰り返してはいけないという思いで、自分が生きるということよりも生きたいという思いはありましたけれども、自分は生きられないかもしれないけど、やっぱり自分の次の世代に同じ問題を繰り返しちゃいけないという思いで、国に対してやっぱり責任を求めて裁判を戦ったというのがあります。でそれに、自分のことよりもやっぱり他の人のためにやったことがある意味他の人に通じたのかなと思っていて、自分は死んでもいいから、自分が死ぬかもしれないけれども、やっぱり自分の次の世代のためには二度とこれ問題を繰り返しちゃいけない、そのために国の責任なんだと、国が責任を持ってこの問題に対処するべきだということを多くの人が共感してくれて、当時はマスコミの人も伝えてくれたんですね。マスコミの人も当時本当我が事として伝えてくれて、あれはちょっと日本のマスコミの制度もあったと思うんです。というのは、厚生省の記者クラブでいくら記者会見しても厚生省に対しての問題というのは報道してくれないんです、日本の記者は。だけどなぜかというと、日本は記者クラブというのがあって、厚生省の記者クラブの人たちは厚生省に対して反対の意見は言えないんですね。だけどあの時は司法記者クラブといって裁判所の記者クラブの人たちが一生懸命取り上げてくれました。それは全然今でも変わらないかなと思ってるんですが、利害関係とかそういったことを超えてやっぱり伝えたいということを伝えてくれる人たちがいたということも大きかったかなと思います。やっぱそういった伝えるということの大切さをやっぱり持って伝える人たちがいることが、私は社会を変えてきたんだなと思っています。どうもありがとうございます。では次にですね、厚生労働省の杉原さんにお話を伺いたいと思います。エイズ対策はですね、日本でも非常に長い歴史のある分野かと思いますし、今まさにですね、エイズ予防指針の改定の最中というところですが、現状ですね、日本のエイズ対策における課題ですとか、予防指針の中でどのようなことを柱としていく予定か、ぜひ教えていただければと思います。はい、ありがとうございます。エイズの現状につきましては、先ほど生島さんのお話もございましたけれども、実際に HIV 感染者の数っていうのは今6年連続で減少していまして、去年で約1000人弱、HIV のと診断された方、エイズと診断された方合わせて1000人弱という状況でした。で一方で、コロナの影響でですね、検査を受ける方が減ったという状況がありまして、それは保健所の方の業務キャパシティの問題とかもあったわけですけども、それは今かなり改善してきてはいるというものの、まだ完全に戻っているわけじゃないので、これどうなるかということはやはり見ていかなきゃいけないところというふうに考えています。でエイズ新規の HIV 感染者だとはそのエイズ発症者の疫学状況というのは変わってなくてですね、新規の HIV 感染者というのは大体20から30代が大体全体の6割ぐらいを占めていて、でエイズ患者というのは大体その30代以上が全体の9割を占めているという状況です。でここが一つ大きな課題としてあるのはですね、新規報告数の占めるエイズ患者の割合っていうのが依然として大体3割ぐらいで推移している。全体の感染者数は減ってるんですけど、やっぱりそういったエイズになってから診断される方がいまだに3割いらっしゃるということで、やはり早期診断、早期発見というのがなかなか引き続き重要な課題として残っているというふうに考えています。でまさに今現在ですね、予防指針の改正に向けて当事者の方とか専門家の方々も含めて議論しているんですけれども、その中でできていることは、そういった先ほど話のあったような早期の検査へのアクセスいかに改善していくかという問題と、そのエイズ流行収束という目標に向けて専門用語自体は変わらなくなってきてはいるんですけれども、社会の注目っていう観点でいくと、やはりその患者が減っていく中でやはり人事と捉えるっていうのがかなり増えてきてしまっている。でなかなかその両立、患者数が減ってくる中でその注目とかですね、関心を高めて維持するっていうのは非常に難しいことなんですけれども、
そういう中でやはりそのコミュニティの方々ですとか市民の参画をちゃんと促していくということと、あとはその、先ほどから出てますけど暴露前予防、いわゆるプレップも含めてですけども、HIV の薬による予防も含めて、複合的に予防対策というのをどのように推進していけるかということで、幸いプレップに関してはちょうど昨日ですね、厚生労働省の、専門の検討会の中でもその高知申請といいますかに適するという判断をいただいたところですので、これをどのように進めていくかということで、それと先ほどこれは生島さんからもお話ございましたけど、長期的な療養がやはり必要になっている方々が多いと。で、年齢も高くなっている方々が非常に増えてきている中で、これまで日本は幸いなことに、HIV のその患者数っていうのは、世界に比べるとかなりその罹患率が低い状況が続いてきたんですが、一方でその医療の提供体制ということを考えますと、やはり特殊な医療であるという認識があってですね、やはりその特殊な、そういった拠点医療機関というところで、主に診療されてきたんですが、一方でその、高齢者が増えてくると、今後はそういったさまざまな課題を抱えながら、生きていくことになると。でその中でいかにその地域の中でですね、HIV の拠点病院だけでは見れないことっていうのもありますので、地域の中でいかにその HIV の患者さんを見ていくかと、そういった環境を整えていくかということが非常に重要だというふうに考えています。こういったことを踏まえて今後のエイズ予防指針の会で、順次今準備を進めておりますけれども、そういった議論を進めていきたいというふうに考えています。ありがとうございます。関連してもう一つ質問をさせてください。日本ですね、エイズ対策を語る中で、その日本の、特殊性、いい意味での、特殊性といいますか、教訓として他の国と共有できそうなところでどのようなことがあるか、もし何かあれば共有いただければと思います。例えばですね、日本の場合医療提供体制のところであれば、皆保険制度だったりとか保健所があったりですとか、あと先ほど今の杉原さんの話にまた通り、高齢化という観点でいくと日本は世界で一番高齢化が進んでいるわけで、日本の特徴っていろいろあるのかなと思うんですが、その中で特にこのエイズ対策における日本らしさのような特徴があれば、ぜひそのあたりもご紹介いただけますでしょうか。ありがとうございます。日本の特徴といいますか、やはり日本ってその HIV の感染者数がやはり世界に比べても少なかったという幸いなことなんですけれども、一方でやはり今これからですね、世界中がエイズのエピデミックの終息というのに向かって取り組んでくる中で、世界中感染者の、新規の感染者数というのが減少傾向にある中でですね、日本はそういう意味では罹患者数さらに減っているという中で、ある意味で最先端といいますか、もう本当に今かなり減ってきている中でですね、これをどのようにモメンタム維持していって政策も維持してちゃんと進めていくかというのは非常に難しいところかなと思います。で、特に昔例えば感染症の政策を途中で止めたことで増加してしまった有名なのは結核なんですけれども、1990年代の途中でやはり結核が減少傾向になったのに増加傾向に転じてしまったということがありました。で、そういった経験を踏まえると、やはりHIV に関してもやはり途中で止めるということは非常に危険で、ちゃんと政策を進めていく、それはもうエイズの終焉に向かって進めていくということが非常に重要なことなので、そういった意味でなかなか難しいところは多々あるんですけれども、そういった特徴というのは日本の特殊な特徴かなというふうに思っています。で、あとは日本でですね、日本の感染症対策というのはやはり1980年代の薬害エイズにまさに端を発しているということが先ほどの川田先生からお話もございましたがありまして、まさにこの薬害エイズの反省の上に立っていると言っても過言ではなくてですね、で実際にこの感染症法というのが改正されました、しばらく前に改正されてますけど、この前文の中にも、エイズの患者の言われない差別偏見が存在したという事実を受け止めて、これを教訓にして今後に生かしていくということと、感染症の患者の人権を尊重しつつ、適切な医療の提供と感染症に迅速かつ的確に対応することっていうのがこの法律の目的として定められているということで、日本の感染症対策っていうのはそういった意味で差別偏見と人権を守ることっていうのは立法趣旨に定められているという点は非常に重要だというふうに考えていますし、
ただ日本のこの取り組み自体もですね、やはりその性感染症対策だったり、血液由来感染症対策だったり、母子感染症対策、そういった感染症の経路別の対策っていうのはやはり全部HIV の対策が基礎になっているというところがあります。でもっと言うと、医薬品の研究開発、感染症の治療薬の研究開発でもですね、やっぱりその HIV の治療の開発の薬の開発っていうのがまさにその推進の基礎になってきていますので、そういう意味でも非常に土台になってきたなというふうに思っています。で、他に点で言いますと、やっぱりコミュニティを主体とした感染症対策っていうのもやはりその HIV の特徴、特に対策の特徴で、その経験っていうのは非常に役立っていると思っています。例えば昨年来 MPOX って感染、昔サル痘と言われてましたけどが流行、世界的に流行してますけれども、その流行の主体っていうのはやはりMSM のポピュレーションであるということで、実際にですね今国内のコミュニティ対策の観点でもその実際に HIV のコミュニティの方々生島さんはじめましてが本当主体になってですね取り組んでいただいてまして、まさにそういったそのコミュニティ、を主体とした感染症対策という意味でも HIV の経験というのは生きているかなというふうに考えています。どうもありがとうございます。ではですね、今日本の状況についてご紹介いただきましたが、次はですね、グローバルな視点でぜひコメントいただいていければと思っています。最初にスチュワートさんにお伺いしたいと思います。2002年のグローバルファンド設立の当初から、グローバルファンドに関わってこられたと思いますが、非常に日本とも関係の深いグローバルファンドですけれど、この設立20年の中でですね、そのグローバルファンドが果たしてきた役割ですとか、あと今杉原さんのお話にもあったと思いますが、やっぱり収束に向けていくと同時に患者数が減るとモメンタムを保ち資金獲得が難しくなっていくというジレンマがあるというのは、世界規模で見た時も同じ課題かなと思いますが、そうしたことも踏まえてですね、グローバルファンドが果たしてきた役割、そしてこれからの戦略といいますか方向性などについてぜひお話しいただけますでしょうか。Yes, thank you so much. As we've been talking about, the situation at the creation of the Global Fund was very different to today. And the devastation of AIDS being a death sentence was a real reality for many people, and particularly in sub-Saharan Africa. So it was those high death rates from HIV and from other diseases that thrive in poor conditions like TB and malaria that the Global Fund was created. It was the activism of many HIV positive communities around the world, as well as the leadership of the G8 at that time. And in fact, it was Japanese leadership that put infectious diseases as a whole on the agenda of the G8 summit in Okinawa in the year 2000 that actually got the rich countries talking about the challenge of infectious diseases, and in particular HIV/AIDS, in the poorest parts of the world, where life-saving medicine that was available in the richest countries was not available in the poorest countries. And so that conversation that was started here in Japan went all the way to a special session for AIDS at the UN General Assembly, and the creation of the Global Fund in 2002. So it was, in fact, born of a commitment by the richest countries in the world to the poorest countries in the world, that if medicines were available in rich countries, they should also be available in poor countries. And people shouldn't be dying from diseases that were preventable and treatable. So it was a remarkable kind of global promise, a promise of global solidarity that was made in 2002 on the back of a commitment by Japan around global health security and around the importance of every single human life. And that promise Japan has really kept. We have an incredible commitment from the people of Japan to the Global Fund over 20 years. Most recently, last year, at the UN General Assembly, Prime Minister Kishida made an incredible commitment of $1.08 billion to the Global Fund, which was an increase of 30%, which is what we asked for, because of the ongoing needs in many countries, and because of the challenges post-COVID in making sure that we got all of the programs for AIDS, TB, and malaria back on track. So that extraordinary commitment
was really important and remains important because we saw during the COVID pandemic that it's not automatic that there is equitable access to all of the tools to prevent a pandemic. It was very hard for countries in sub-Saharan Africa to access the vaccines when they became available, even though they had participated in trials for those vaccines. It was very hard for countries in Africa to access the medications when they became available. In fact, you'll all remember that there was inequitable access to those medications even in rich countries because the medications were very expensive. There's also been a sort of a slow rollout of all of the other tools that we need to control epidemics. So one of the important things the Global Fund did in the early days was make rapid diagnostics for HIV available. Just those simple tools, diagnostics, surveillance, all of the information you need to protect yourself from infection, none of those things were available without the funding that came from Global Fund programming in those early days. So I think those that important principle of equity of access was written into the DNA of the Global Fund, and we continue to work on that. Japan remains the 5th largest donor to the Global Fund, so it's a very long-term commitment. And I think one of the things we've been able to discuss with our Japanese counterparts over the years has been, how do you build up a primary healthcare system in countries through funding infectious diseases? It's something that Japan did in its history, right? Your primary healthcare system here was built on the back of your TB programs after the Second World War, when TB was a real problem in Japan, and those community-based outreach systems to bring tuberculosis under control in this country helped to build up the wonderful primary healthcare system that you have in this country today. And what we've been doing with the Global Fund over the last 20 years, as we proved during COVID, has been to build up some of those primary healthcare tools, such as testing, healthcare workers, trained healthcare workforce, supply chains, information systems. All of those things that we've been able to invest in over the last 20 years have become the solid basis of healthcare systems in the poorest countries in the world. So I think that commitment that the Japanese government have for what you call global health security, which is a holistic wraparound set of support services for individuals, has really been realized through the investment in the Global Fund. We see that in many of the countries in sub-Saharan Africa. Not only did we achieve our first aim, which was to save people's lives and to protect the healthcare systems that were drowning under the weight of AIDS patients, of malaria patients. Sometimes you'd go to a pediatric ward. I remember we went to a pediatric ward in Tanzania in the early days of the fund, and the entire ward was children with malaria. They were on beds, they were under beds, they were on the floor. And we went back a few years later, and the pediatric ward was almost empty because of the prevention efforts of the Global Fund on malaria. So some of the first intention was to try and protect the healthcare system from those incredible burden of disease. But the added value that we gave was that we trained up a whole generation of healthcare workers who know how to deal with infectious diseases. And so when COVID came along, those healthcare systems were able to respond to that. So when you talk about our vision for the future, it's very much that we will continue to help those countries both finish the job on AIDS, TB, and malaria, and we've heard all day that the job on AIDS is not finished yet, but also help them to really get to universal health coverage, which is the aim of the Sustainable Development Goal. ありがとうございます。もう一つですね、今将来への、戦略的なところもお話しいただいたんですが、もう一つですね、今まで割と平時におけるエイズ対策っていうところの文脈でお話しいただいたかと思うんですが、残念ながらですね、昨年から、世界各地でいろんな紛争ですとか戦争が起きていて、多くの、そういったところですね、病気の蔓延が心配されています。で、そうしたその戦争や紛争、また気候
変動の影響で増える災害などにおいて、エイズ対策っていうのがどのように影響を受けるか、有志の視点についても少しお話しいただけますでしょうか。Yes, HIV is a challenge even when everything is peaceful and calm, as you say. But in times of war and challenge, and in fact the flooding and other kinds of disruption that we've seen as a result of climate change is extremely disruptive to healthcare services. And in particular for HIV, where you're dependent on drugs, you absolutely need to have access to those services and that treatment even when war is raging. And so we get very concerned when we see the disruption to healthcare that those kinds of conflicts can create. In fact, the Global Fund spends more than 30% of our resources in what we call challenging operating environments, which is a euphemism for countries that are at war, whether it's civil war or war between countries, or environments that normally are stable, but because of drought or floods, social unrest has broken out. So our primary concern is always to make sure that there is an uninterrupted treatment for people who are HIV positive. This is a big problem. And so making sure that that treatment is sustained is important. But when there are disruptions to big population groups, so populations on the move, refugee populations, migratory populations because of drought or war, we get very worried because those people are very vulnerable to HIV. So whether it's because of the kind of violence that is happening during wartime, whether it's because particularly women are extremely vulnerable when they're away from their homes and communities and the protection that their communities provide. So there's a lot of gender-based violence in those situations, also being used, unfortunately, as a weapon of war in many countries. So HIV services need to be preserved. One of the unfortunate examples that we have in recent years is in the Ukraine. Ukraine has the highest burden of HIV in all of Eastern Europe, so that was before the war. And so when Russia invaded Ukraine last year, we were very concerned about continuity of treatment. We did an immediate long-term distribution of HIV drugs. So many people had 6 to 9 months of drugs so that wherever they were in the country, they could continue their treatment. And then we funded the local groups to do a complete shift in the way they provided care. So they did mobile HIV units, which we had just used for very vulnerable populations, were now being used for the whole population. So we turned those into primary healthcare mobile units, and they were providing treatment and services for HIV, but also for other things. Another important thing is because we had been investing in digital systems for tracking HIV patients, we were able to track them even when they crossed borders. So our partners in Ukraine were able to make sure that refugees who had gone into Germany and other places were connected to their doctors, had their information about what treatment they were on, and that treatment could continue in the countries where they had sought refuge. So those are sort of some of the ways in which we had to pivot the way we work. But I think one of the key elements that we need to keep in mind for all of these things is that wherever there are populations who are disrupted, who are vulnerable, who are unable to access any kind of healthcare services, you have a really perfect environment for the spread of HIV. So it's always top of our mind when we see big refugee movements that we need to get services and treatment there as soon as possible so that we prevent the spread. Thank you. ありがとうございます。では次にですね、チャールズ・ゴア事務局長にお話を伺っていきたいと思います。
ゴアさんは、この MPP の活動の前にもですね、C 型肝炎の当事者として、肝炎に関する活動も様々に行われてきていたかと思います。ぜひですね、肝炎と、HIV エイズの関係性についてお話をいただければと思うのと、当事者としてですね、長らく活動されてきている中で、当事者が政策決定に参画することの意義ですとか、そのあたりについてもぜひお話をお聞かせください。Thank you very much. Something I forgot to say, which is ironic in my introduction, was that thanks to our licenses, our generic partners have been able to develop child-friendly formulations for HIV. Children so often get forgotten, just as I managed to forget them just now. And children are not small adults. And very often, drugs are just not appropriate for children. The pills are too big to swallow, or they're too bitter, or they come in a liquid that's absolutely disgusting. And I think it's when the introduction to the Sustainable Development Goals was being written, and they said, the aim is to leave no one behind, I'm absolutely certain that most people never thought about children. They thought about vulnerable populations and indigenous people and so on. But actually, children almost always get left behind. And just as an aside, dolutegravir, which I was talking about, one of the key HIV treatment drugs, was invented here in Japan by Shionogi. So actually now to answer your question, in the UK, the health service there developed a slogan, which was, "No decision about us without us." And that was very much my feeling. And it's my personal feeling now. When I see a doctor, I don't want just to be told what to do. I want to co-create my treatment. I want a partnership with my doctor. And it's the same when it comes to policy. And this isn't just about what I want. This is about effective healthcare. It is no point constructing a healthcare system or the different parts of it that don't meet the needs of the people. If you're going to set up a facility for people to get tested, if they're not going to come there for one reason or another, that's just a waste of resources. So you need to find out how this is going to work for the people involved. But one of the issues is where you have diseases where there is a lot of discrimination and stigma, it's often difficult for the people involved actually to speak up, like Kawada-san was talking about. And I think perhaps to a lesser extent, although it varies from country to country, hepatitis perhaps is less stigmatized than HIV. But for example, in the UK, hepatitis C is very connected with intravenous drug use. So it's quite heavily stigmatized there. Hepatitis B in the UK is very, very connected to immigrants from Asia. And so that all these, it's always different depending where you are in the world, but all the time it's a barrier. And if you don't talk to these people about what their barriers are, you are not going to be able to overcome them in an effective way. And just to that's talking about at the kind of operational level. At the policy level, that is equally important. So the Global Fund was set up for HIV, TB, and malaria. Viral hepatitis, which has a burden just as big as any of those in terms of mortality, and in terms of actually number of people infected is probably a great deal bigger, was not included in that.
And basically, WHO, the World Health Organization, we're not doing anything about viral hepatitis. And when I said to WHO, what are you doing? They said, why? It's not a problem. We have a vaccine for hepatitis B. And I said, yes, but 1.5 million people are dying every year, so maybe it is a bit of a problem. And in fact, what we were able to do as patient groups was to come together, persuade countries that something needed to be done about this, get this onto the agenda for the World Health Assembly, get a resolution through that adopted World Hepatitis Day, force WHO to actually take this on as an issue, push them into agreeing to an elimination plan for viral hepatitis by 2030. And this was all done by patients, people living with these diseases. So you can really affect things at a very big level, provided you have the will to do it. And one of the people in the UK who really inspired me was a woman called Anita Roddick. And she established in her kitchen what became a company called The Body Shop, that some of you may recognize. And that was very much ahead of her time in things like promoting gender equality. She was very, very passionate about the importance of women's role in life, but also recycling back in the 1970s, really, really ahead of herself. And she said to me one time, because she had hepatitis C, so I had quite a lot of interaction with her, she said, if you think you're too small to make a difference, imagine going to bed with a mosquito in the room. And I think that sort of sums it up. It's people's attitude to what you can do as part of the affected community. And what I think has happened is that HIV completely led the way in this in terms of the engagement of the affected community. And virtually every other disease, including viral hepatitis, has looked at HIV and gone, this is what can be done if you all get together like this. ありがとうございます。とですね、もう一つMPP の活動についてももう少しお話を伺えればと思って、MPP の話についても一つだけ質問させていただければと思います。その MPP が当初 HIV を対象にできた組織ということは冒頭お話しいただきましたし、その薬へのアクセスがあることというのは、コロナの時にも大きな、ワクチンへのアクセスがあることというのはコロナの時にも非常に大きな、議論になり、常にですね医薬品への公平なアクセスというのは、非常に大きな、課題であるというふうに、思っております。で、そのあたりを踏まえてですね、MPP として、その薬のですね、公平なアクセスの実現のために、現在そのどのようなことを課題と考えていらっしゃるか、また長期的にどのようなことに取り組んでいきたいと思っていらっしゃるか、そのあたりについてもぜひお話しいただけますでしょうか。Thank you very much. Yes, a good question. So, as you rightly say, we were set up for HIV, but then the model worked, and our generic partners have now delivered more than 35 billion doses of treatment, but it's been in infectious diseases primarily, and primarily HIV. And so we initially expanded in 2015 to TB and hepatitis C, and then more recently to anything that was on the WHO essential medicines list or was a likely candidate for it. And I think that our model is a particularly good one because it is very transparent. We use generic producers from anywhere in the world that meets our quality standards. I have to say that we don't have enough from Africa at the moment. That's a real gap, and it's something we are trying to fix. But
it's not just that it's transparent, that it's competitive, that it's public health oriented. These are not commercial deals that we arrange. But the key thing is that they're voluntary. And what that means is that the pharmaceutical industry have to agree to give us a license. And that has been relatively easy in infectious diseases. So we were very happy that the 3 small molecule antivirals for COVID we were given licenses for, including for Shionogi's and Cetravir. But this has not been happening in non-communicable diseases. And so there's still massive lack of access. On average, the pharmaceutical industry register their cancer drugs in 17 low and middle income countries. That's ridiculous. That means that they're just not available, let alone affordable. And so we're doing a piece of work at the moment because currently this tends to come out of companies' CSR programs. They're really their goodwill rather than out of their business units. So we're just doing a project to see what the actual value of doing a voluntary license is to a company. Through royalties it might be, but there are also a lot of things that haven't been quantified before. So we've done some research and it is very clear that staff turnover is much higher in companies that do not have good access programs, and particularly what they call Generation Z want their companies, their employer, to have the same values they have. And equitable access has become this major talking point and major focus. So I'm hoping that now things will begin to change and that we will have more licenses in non-communicable diseases, because we cannot go on like this. We cannot have, in the 21st century, people dying because they cannot get access to a drug that is there that would save their life. We just, we've to a large extent managed to solve this in HIV, not completely by any means, but to a large extent. We need to solve it across health. どうもありがとうございます。ではですね、残り時間が8分ほどとなりましたので、申し訳ないんですが、フロアから質問を1つだけお受けして、最後にですね、フロアから質問を1つだけお受けした後、最後パネリストの皆様に最後一言ずつお願いしてこのセッション終わりにしたいと思います。ということで、もしフロアからどなたか1つだけというとちょっと手を挙げにくいかもしれませんが、もしどなたか質問やコメントがある方がいらっしゃればぜひお願いします。Thank you very much. It's Victor Bampo again from UNAIDS. It's not a question. It's an appreciation of the panel and just a few comments. I was listening to Diane and others on the panel about the things we were talking about and looking at the theme, inheriting lessons for the HIV and AIDS epidemic. And from UNAIDS' point of view, there were 6 things that came to mind, and it's already been mentioned. The first one is global solidarity, which Japan is demonstrating in excess. That for us has helped in the AIDS response. The second one is national ownership and leadership. Wherever there's been strong national ownership and leadership, the response goes well. Something that UNAIDS works on, it's data at national and subnational level, making sure that the data is robust and is used in decision making. Community leadership and ownership, also very, very good. Challenging stigma and preventing human rights abuses. And then something that I know Japan is very interested in, strengthening UHC, RSSH. Just by strengthening the systems for HIV, AIDS, TB, and malaria, there's that crossover effect, and we can go at length at that. And then the last thing is that for us at UNAIDS, one of the strongest lessons that we've learned is that instead of taking a health systems approach,
HIV response looks at a systems for health approach. So it just doesn't focus on the health system. It does advocacy, it looks at strengthening procurement, legislation, and so on. So that cross fertilization into the response for HIV is something that we think is beneficial, and it's a lesson that we can all learn. Thank you. どうもありがとうございます。ではですね、最後にパネリストの皆様から一言ずつ言葉を頂戴してこのセッションを終わりにしたいと思います。エイズの流行を終わらせるために今後何が必要か、ぜひ一言ずつメッセージをいただければと思います。最初に川田先生からよろしくお願いします。私は一言で言えば教育だと思います。私のこの、自分のライフヒストリーをですね、高校中学の教材として、英語の教材としてこれ出版してくれた高校の先生がいて、自分のエイズの体験を、ぜひ若い人たちに知ってほしいということで、昨年またリバイバルというかですね、さらに最近までの話を入れた本を出版してくれました。で本当にそういう意味でやっぱりこの教育っていうのはすごく大事だなと思っていて、やっぱ本当に教育によってやっぱり社会を変えていくっていうのは時間がかかるかもしれないけどとても重要なことだと思っています。で本当に今回40年ということで、このエイズの教訓ということでいうと、私この本の中にも出てくるんですが、バンクーバーのエイズ国際会議に行った時のことが忘れられません。あの時96年というのは新しいこのカクテル療法ができて、本当にこの、薬がですねやっぱ行き渡らないと、高くて行き渡らないという時に、あの時のエイズ会議の時に各製薬企業のブースが壊されました。もちろん暴力的なことがいいというわけではないんですが、患者が怒ってですね、高くて買えないということで、抗議行動を行ってたんですね。で本当にアクトアップっていう団体だったかな。本当にあの時のやっぱりこうした運動をやっぱりやってきましたし、それからその後タイとインドがですね、こういったパテントの問題で自らタイはもう自分で国で作って薬を作ってた。そして WTO と戦ってきたんですね。で本当にそういったそこからもパテントプールができてきたと思うんですが、やっぱりこの患者の権利っていうことをやっぱりしっかりと確立していくことが、やっぱり先ほど感染症の問題だけではないと言っていましたが、私も C 型肝炎の感染者でもあります。今治療もできました。で本当にこういったこの今の治療薬、そしてこれからワクチンの問題というのも大きいと思います。で私は AZT という、日本の三谷先生がアメリカで開発した薬を最初飲んだ時に、実はもうその前インターフェロンの治験からずっと僕は関わってて、新しい薬を持ち望んでいましたけども、 AZT という薬を飲んだ時に吐いてしまって副作用で飲めなかったんですね。でも AZT を最初に飲まなかったことが、実はこの耐性ができなかったということで、その後カクテル療法から治療にすぐ入れたと。実は AZT を飲んだ患者の中にはもう薬が効かなくなってしまったという人もいて、その後たくさん薬が出てきてよかったんですけれども、やっぱり治療が間に合わなかった人もいました。だから新薬に飛びつきたいという気持ちも分かりますけれども、新薬でやっぱりちゃんと治験が行われていない薬を使うことの危険性もやっぱりしっかり見ていかなきゃいけないと思っています。特に今新しいワクチンについては、効果がどこまで出ているのか、そして安全性はどうなのか、そういったこともしっかりやっていかなきゃいけなくて、エイズのワクチンはまだできてないというのはそこにあると思っていて、本当に有効性のあるワクチンというものがやっぱり開発されていかなければいけないと、私は安全の問題をやっぱりしっかりと見ていかなきゃいけないという立場で、患者の立場で言っていきたいと思っています。そんな中でエイズの流行を抑えていくためには治療薬やワクチンはもちろん必要ですが、やっぱり何よりもじゃあワクチンを打つとしてその自分の体に免疫力や自己治癒力があって初めてワクチンを入れてもそれに耐えられる体でなければワクチンの効果も発揮できないわけです。でそれはやっぱり国によって違ったりして、本当にアフリカでも、本当にこの大統領とかいろんな人が殺されましたけど、本当に守ろうとして国民を守ろうとしている人たちがたくさんいます。そんな中でやっぱり本当に国の主権や人権の尊重、人間の尊重、そういったものがやっぱり守られる社会を本当に作っていかなければいけないと。今 WHO もですね、この今、パンデミックに対して新しい枠組みを作ろうとしてますけれども、その中にあって本当に個人の本当に尊厳を守るということがどこまでできるのかということが、本当に私たちはこの感染症との戦いの中で本当に大事なことだと思っています。それをやはりこの私たちは、管理された社会の中で生きるんではなく、私たちが本当に人間が尊重される社会の中で、そして自分たちのちゃんと免疫力を持った健康を取り戻す中でやっぱり生きていくことができる社会にしていかなきゃいけないなと思っています。実は本当に今日先生、杉原先生とですね、私はACC かかっててですね、1回だけ、僕の主治医はずっと島田薫先生、
木村聡先生、そして、ずっとやってきた今年引退した、岡新先生にずっと見てもらってきたんですが、岡先生が休館の時に杉原先生に見てもらったことがあったんですね。1回だけ受けたんですけど、そのことを覚えていらして、僕は忘れてたんですけど、で僕はその時先生が言った言葉が忘れられません。僕より免疫いいですよって言ったんですね、先生が。でもうそれはもうね、当時勤務医の先生が本当に疲弊してたんですね。でそういう意味でやっぱり自分の方がいいって言われちゃった、感染者なのにいいって言われちゃったっていうことすごく嬉しかったですけども、ひどいなと思ったので、本当にそういうなんか免疫っていうのが本当に大事だなということをつくづく思いますので、これ感染者だけじゃないんです。本当に免疫が大事なんだということをエイズの収束のために必要だなと思いました。ありがとうございました。どうもありがとうございます。じゃあ次に杉原さん、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。私も政府の立場からとなかなか難しいところもあるんですけど、先ほどもお話あったようにですね、今エイズの終焉というのに向かって、世界中動いていて、日本もですねそれに向かって今後特にギアを切っていくという中で、まさに患者が減っていく中でどういうふうに戦っていくエイズと戦いを続けていくかっていうのが課題ですので、こういうのをですね、この経験っておそらくその世界にも逆に患者数が少なかったがために先行していくところになると思うので、どういったアプローチを取っていけるかっていうのをですね試行錯誤しながら考えていきたいなというふうに考えています。ありがとうございました。ありがとうございます。では次にスチュワートさん、よろしくお願いします。Well, as we've been discussing all day, pandemics exacerbate and thrive on inequity. So I think unless we deal with inequity, we're not going to deal with HIV/AIDS. And that comes in three ways. Societal inequity, so the kind of stigma and discrimination that we use against different groups, people who are different from us, whether it's men who have sex with men, or poor people, or people who use drugs, any form of difference where one group thinks another group is better, that is going to create the environment where it's very difficult to deal with HIV/AIDS. Political inequities, we're seeing more legal barriers to accessing services. So where homosexuality is made illegal, where even talking to people about their sexuality is made illegal, where women's bodies are controlled through laws. All of those things create huge barriers to dealing with HIV/AIDS. And finally, economic. So when we can't, when there's huge inequities between countries, between societies within countries, that creates big barriers to accessing services and to reaching people, the poorest people. So unless we deal with all of those inequities, we are not going to see the back of HIV/AIDS. And so I think our focus must be, as we've said all along, the U in universal health coverage, and making sure that we leave no one behind. ありがとうございます。じゃあ最後にご事務局長、よろしくお願いします。Thank you very much. I was going to say that the critical thing we need to do is to stop the number of new infections. They just are way too high, and I'm delighted that we have a license for cabotegravir. I think that's going to be an important part of PrEP, and we very much need a license for lenacapavir, the coming drug from Gilead, because particularly as was covered so well in the last session amongst adolescent and young women, this is an issue we absolutely have to tackle. But because this was so well covered in the last section, I think I'm going to say, or something that Mr. Sugihara alluded to, is the sustainability of political will here, where we rely on organizations like UNAIDS or the government of Japan to continue with this, and particularly to continue when there are other events like wars, like pandemics, that throw us off, that are unexpected. No one expected the pandemic. I don't think anybody expected Russia to invade Ukraine. I'm not sure that anybody expected what happened in Israel recently. We're going to continue to have unexpected problems of a major size.
I think it's inevitable. And what is important is being able to continue with all the services when those things are happening. So as was mentioned earlier, the fact that Japan had some centers that stayed open throughout the pandemic for testing for HIV is a really good example of that. I remember back in when the Fukushima disaster happened, I was shown by the Ministry of Health what the government was doing to ensure that people with particularly hepatitis B were still getting their medication, even though everyone was dispersed in that whole prefecture. So it's that ability to remain focused on what you're trying to do, despite what's happening around you. Thank you very much. ありがとうございます。では以上でセッション3を終わりにしたいと思います。改めてパネリストの皆様、今日はどうもありがとうございました。パネリストの皆様、ありがとうございました。さて、これをもちまして、すべてのセッションが終了となりました。本日のさまざまなセッションを通して、長年にわたるエイズの流行を終わらせるために必要なこと、受け継ぐべき教訓がしっかりと認識できたのではないかと思います。また、新たなパンデミックを再び起こさないために、私たちにできることを感じることもできたのではないでしょうか。本日貴重なお話をしてくださいましたご登壇の皆様へ改めて感謝を申し上げますとともに、ご参加いただきました皆様、本日はありがとうございました。以上をもちまして、ブロードウェイ舞台インヘリタンス継承日本版公演記念セミナー40年のパンデミックエイズの教訓を受け継ぐを終了とさせていただきます。